Dunia te etia pollution ekta dangor concern thakia homoi duita sati Khelo Sesie Angami aro Visil Hotio Savino kun Kuda village Dimapur pra ase, tai jun pra pollution komti kuribole laga machine kunuba banai kena ase. Tai jun pra bana machine ekta toh plastic ke convert kuri kena oil banai dia laga ase. IB details sabo reporter Kekresino Keho logot. Hornbill TV etia yate Kuda village te ahina ase, aru mohan aji viewers khan ke duijon introduce kuribo, aru yate duijon toh sathi duijon ase. Kun itu non biodegradable waste khan toh cholai kene paria tak itu pollution komti kuribole taijon koshish kuri ase. Aru taijon la koshish itu toh kineka ja ase koile toh machine khan taijon nijor bana ase. Kote itu glass khan hoile bi aru plastic khan kun kun scrap dealers khan accept na kure, itu plastic khan cholai kene taijon oil banai dia la bi mohan yate dikhi pa ase. To mohan taijon logote itu kotha komti koi di kene first taijon logote sida mohan jai kene itu machine laga process aru taijon laga ki laga intention pra nijor itu machine khan bana ase itu khan hoile bi hudibo. Acha, to moi Hornbill TV ke kotha koi karne thanks di ase, ekbar duijon la naam koi dibo. Ami la naam ase Kelhuse C Angami. Ami la naam ase Hesiluto Savino. Acha. To duijon yate machine thakia khan to sob duijon ra bana la ase na? Hoi, itu khan sob ami khan para he bana laga ase. Acha, to apni khan itu machine ula to, machine nijor eneka banai kena apni khan kunba manu ke bi employ kuri ase na? To apni khan machine itu bana laga entire aim, target tu ki ase? Itu ase ami khan waste laga duijon tu ami khan bosti laga waste management te off and on. Poila para join kurise, majote aru olop din aram kurise, aru bi ahi kene committee te kam kuri kene ahise. To waste itu laga problem tu bisi dangor thaka dikhi ase. To itu nimite ami khan waste handle kuri kene aha tu digdar tu bisi dikhise, hoile bi bosti laga level hisab te hoile ami khan company laga machine bisi dam laga bosti manu para afford kuribo napare. Electricity consumption bisi hoile bi itu bi napare. Train personnel laga sophisticated equipments ahi jaise koile bi bosti manu para cholabo napare. To itu bosti manu laga hisab te itu limitation ta laga para laga tu bisi limited ase. Itu para ami khan tu hai itu company laga machine te depend kuri thakile ketia bi nohobo. Itu para ami khan nijor laga bosti ki pare itu bosti manu logote he modop itu kotha kuri kene bosti manu fund dile itu para ami khan nijor para koshish kuribo koi kene ami khan bosti manu logo koise. Bosti manu willingly tai khan hai apuni khan kam kuribo kole bosti manu poisa dibo koi kene ami khan logote poisa dise. Itu poisa loi kene ami khan more than 2 years nisna ghor te kam kuri kuri kene ami khan itia kiman machine cholai ase itu ami khan nijor bana laga ase. Itu para para tak rural villages khan cholabo para rural friendly machinery banai kene ami khan nijor cholai ase. To ami khan nishina dusra bosti bi digdar hoi thaka manu bi cholabo paribo lage koi kene he ami khan bana laga ase. To mohan etia itu yate machine tu chola tu dikhi pa ase moi la piche te. Itu machine laga usage tu ki ase koile to plastic khan to segregate kuria. Niche te mohan letera khan giria dikhi pa ase. Aru plastic khan to yate ra ahi kena itu machine te ena segregate kuria. Plastic giria piche te yate blower ekta thakia dikhi pa ase. Itu blower ra plastic khan itu segregate kuri lua letera nathaki ja khan to blow kurine utu alag side te di dia aru eneka hoine tahan plastic khan segregate kuri diye. To plastic khan yate segregate kuri dia, itu machine ra plastic segregate kuri di kene tahan itu plastic khan to tare upor te left side te, moi la left side te dikhi pabo. Tahan tare plastic khan to segregate hoi kene sapha hua khan to tare rakhi ase. To iman itia itu plastic tu kineka tahan cholai kena kam kuribo aru itu plastic laga usage tu ki hobo itu la bi sabo. Hoile bi itu la age mohan yate machine ase, ekbar mohan itu machine la hoile bi usage bi tahan ke mohan ke koi dibi koi kena ekbar hudibo. Itu ase ami khan bottle waste glass crusher. Yate hali kene waste glass khan tu crush kuri kene balu nishina banai dibo. To duita category ulabo, mihi nola aru rough ekta ulabo. Itu waste glass jiman ase ami khan yate para he crush kuri thake. Itu kiman waste glass ase ami khan ephale ephale phelai kene thaka tu sob itu mihin kuri di kene kam te cholabo pare, kam te nacholai kene ene ulai kene crush hoa piche te ene phelai le bi almost harmless. Ami khan itu hisab te he kuri ase. Itu para waste glass tu para tak itu manu kinia bi napabo. Itu para itu khotom kuribole itu bi bana laga ase. Itu glass bottle laga waste tu yate ase, tahan iman tak eneka mihin kuri di kena tai pra koa almost harmless hoi jai koi kena janai di ase. Moi camera person ke ekbar itu glass to pan kuri kena yate camera pan kuri kena yate dekhabi kobo. Itu ase glass, sobse choto glass to itu hobo. Aru itu glass khan to ki kuribo pare? Itu khan para ami khan block yate ita nishina block banai kena ase. Itu enika te kam te bi cholabo pare, nohole balu laga substitute te bi cholabo pare, nohole balu logote mix kuri kena bi cholabo pare. Aru dusra kam te bi cholabo para laga ar bisi rasta thakibo, enika ami khan laga bhabna te enika thaki ase. Sabi, mohan glass la kotha koile to moi ekbar camera person ke yate ahibi kobo. Itu sobse choto glass ase, tahan itu mihin kuribo para. Aru alag size duita to itu olop dangor ekta aru itu ase. Aru tahan itu to ita te mili kena cement te milai kena tahan eneka brick banai dia, cement aru glass la brick banai dia. Aru mohan thermocol la kotha koile to itu ekta ase, mohan aru camera person ke ekbar ahibi koine request kuribo. Itu ase, tahan itu thermocol aru cement to mix kuri kena eneka waste bana yate dikhi ase. Thermocol khan bi itu cement logote mili kena ena brick hoi kena iman dangor eneka brick khan to tahan recycle kuri kena thermocol glass khan hoile sob bi recycle kuri kena tahan eneka rakhia dikhi pa ase. To mohan itia to ekta apni khan ke machine ekta dekhabole mon ja. Itu machine pra, itu bishi interesting machine ekta ase, tai jun nijor bana la. Itu to tahan plastic waste tare rakhia khan segregate kuri di kena letera pra sob bi sapha kuri di kena bandi kena rakhia khan tahan itu plastic to cholai kena oil banai loi. Aru itu oil to tahan machine aru jui cholai kena itu plastic convert kuri kena oil te convert kuri diye. To mohan itia yate mohan laga uncle duijon, taijon kineka machine alak khan explain kurishe. Itu la hoile bi machine to kineka plastic convert kuri kena instead of mati na air pollute na kuri kena yate kineka kuri ase mohan itu la hoile bi uncle ke explain kuri dibo. Ekbar uncle to itu, acha, plastic tu kineka use kure, plastic tu kineka cholai ne oil banai diye, ekbar itu la process explain kuri dibi. Ami khan itu tu mini pyrolysis process laga equipment hoi jaise. Ami khan yate ase itu reactor. Itu reactor te plastic khan halibo aru yate plastic, waste plastic tu halibo aru yate ekdom airtight bandi dibo aru yate para connection yate jabole ase. Itu connection hoi kene he yate ami khan yate para khuri ho, bia dusra waste ki ki ase, itu julai kene, itu heat kuri kene, in the absence of oxygen, yate para kiman plastic laga ase, itu vapor form te ulabo, yate itu pipeline te ahibo, pipeline para ahi kene, itu te jai kene, Yate cooling chamber ase, yate condensation process hobo. Yate para vapor tu condense hoi kene oil hoi kene he niche te ulai kene ami khan ulabo. Aru yate jiman condense nohoi kene aru thakile aru next ola stage te jabo, tate bi aru etu condensing chamber ase, yate para aru remaining tu condense hobo, hoile bi aru last te non condensable gases aru thake, etu para etu ulai kene ami khan julai dibo, burn out kuri dibo. Etia hole waste para ami khan para tak waste tu komti kuribole ekta kam te cholabo para laga ekta kuribo, aru remaining tu para tak hawa te nachari kene plastic laga tu julabo para tu julai dibo, hoile bi etu piche te julai dia tu plastic laga gun tu nathakibo. Enika hoi kene ami khan waste minimize kura laga he ase. Pollution ami khan completely khotom kurise etu laga kotha nohoi. Hoile bi pollution tu ekdom komti hoi jaise. Tel banaise, remaining tu julai dise, aru plastic laga gun tu nathaki kene he plastic khotom kure. Acha, mohan itia oil, tahan plastic itu khan cholai kene oil bana laga bar dekhabo. Itu oil to yate ase. To itu oil to kiman effective ase, itu bi sabo. Tai ra koa nishina itu oil to cholai kene julabole bi paribo koa ase. Acha, mohan itu dikhi pa to itia pra tahan yate mineral water la bottle ekta ra tahan kati kena itu bottle ra roshi banaishe. Aru roshi itu khan ase. Itu roshi khan cholai kena tahan koa nishina gorom pani te dile to sida hoi jai. Aru itu plastic bottle hoile bi na phekai kena eneka cholai kena as a string eneka roshi kuribole paribo aru bandia khan karne hoile bi cholabo paribo. Aru mohan yate jharu itu mohan ghor laga, ghor te buhia manu karne bi bishi helpful ase. Itu to same cholaishe aru itu straight ena hua khan kati kena ena jharu bana ase. Government ke bi duijon kiba message dibole mon jai? Ami khan ekta kobole mon thaka to ami khan yate bosti manu Kuda village, ami khan town logote join ase. Itu para ami khan tu manu settlement tu aste aste ahi kena sob jaga borta hoi kena waste phelabole jaga nohoi ekta hoi jaise. Hoile bi ami khan ase, ami khan tu municipal jurisdiction under te nohoi. Itu para waste management tu hoile nijor bosti para he sabo lagia hua nimite ami khan problem log pa nishina ami khan bosti manu tu waste management committee ekta form kuri kene ami khan bisi sal para kam kuri kene ahi ase. Hoile bi itia ami khan kuri kene aha te itia dikhi thaka tu waste tu hoile manu kiman bisi hobo, bisi he hoi thakibo, harabole laga butli tu hoile bisi he hoi thakibo. Itu para government logote ami khan kobole mon thaka tu municipal dumping site notun ekta kinishe koile kinar laga bosti khan laga interest bi sai kene ami khan dukh pa laga tu sai kene para tak jaga dangor kini kene bosti manu kon din te ta laga waste, tai waste management ekta system banaishe koile bi dumping ground nimite bosti manu bisi digdar pai. Ami khan nijor bosti bi itu dumping ground nimite bisi jaga te beraishe, bisi manu mati bikri kuri thakile bi kunba jaga te ami khan afford kuribo napara laga hoi jai, kunba jaga te bosti council para NOC napai. To ami khan dumping kuribole problem tu bisi dangor hoi ase. Government phale para waste tu iphale iphale na phelabi, na julabi, itu itu koi hole bi kot jabo? Itia ekdom problem tu dangor tu itu hoi ase. Itia ami khan oil te convert kuribo koi kena thaka plastic itu hole bi parile mane ekta government phale para rasta ekta bisari di kene plastic segregate hua, sapha hua pichete itu bundle hua tu ekta rasta te jabo para laga rasta bisari dile bisi bhal hobo. To itu ase mohan yate friends duita laga khisa hunia, taijon pollution komti kuribole machine nijor banai kene ula aru itia plastic khan bi tare rakhi ne ase, tahan itui proper jaga ekta pa piche te etu machine khan bi aru tahan chola shuru hobo koishe. Yate thakia toh etu usor la ghor khan karne bi iman eneka healthy nahui ja nimite tai jun dusra olop secluded, isolated jaga te hi etu machine toh chola shuru kuribole mon ase. Aru plastic khan tate hoile bi pile up kuri kena ase, brick khan hoile bi. Etia dikhi pa toh tai jun la khisa toh tai jun etu society te pollution, etu non biodegradable waste pra pollution ahia toh tahan komti kuribole nimite etu machine laga kuria shuru la ase koine moikhan huni pa ase. Moikhan aru tai jun laga age te jai kene kine hobo etu la updates khan hoile bi ani kene apni khan ke viewers khan hoile bi dibo. Hoile khisa ekta toh etu tai jun laga bi etu ase koine janai di ase. Etia karne iman hobo, moi reporter Kekresinyo Keho with camera person Joy Watch for Hornbill TV.